قال حدثنا وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ما يجد الشهيد من مس القتل إلا كما يجد أحدكم من مس القرصة. Rawahu Tirmidzi wa hadis hasan sahih. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, tiada yang dirasakan oleh orang yang mati syahid sewaktu terbunuh kecuali seperti salah seorang di antara kamu sekalian itu dicubit. Tirmidzi. Naam. Wa ja'at sakaratul maut bil haqq dzalika ma kunta minhu tahid. Datang kepada kamu pedihnya sakaratul maut yang kamu mengelak daripadanya. Bermakna dalam kematian ini ada sakarah, yakni ada sakarah maksudnya ada rasa sakit yang luar biasa. Lihat dalam hadis dinyatakan bahwasanya pedihnya sakaratul maut ini adalah umpama orang yang ditetak dengan pedang 300 kali. Itu dahsyatnya sekali tarikan daripada nyawa ketika ditarik daripada tubuh badan seseorang. Namun bagi mereka para syuhada macam kena cubit, yakni tak terasa. Faham dom? Hada berkenaan dengan anugerah yang Allah berikan kepada mereka para syuhada. Nah, gerak. Wabihi ilahi qala hadatsana an Abdullah bin Abi Aufa radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ba'di ayyamihi التي لقي فيها العدو انتظر حتى مالت الشمس ثم قام في الناس فقال أيها الناس لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف ثم قال اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم. متفق عليه. Dari Abdullah bin Abu Aufa radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pada satu hari sewaktu menanti kedatangan musuh sampai matahari tergelincir ke barat, kemudian beliau berdiri di tengah-tengah para sahabatnya dan bersabda, wahai sekalian manusia, janganlah kamu sekalian mengharapkan kedatangan musuh dan bermohonlah keselamatan kepada Allah. Dan bila kamu sekalian menghadapi musuh, maka sabarlah dan ketahuilah bahawa syurga itu berada di bawah ayunan pedang. Kemudian beliau berdoa yang maksudnya, wahai Allah, zat yang menurunkan Alkitab, yang menjalankan awan dan yang mengalahkan musuh, kalahkanlah mereka dan tolonglah kami di dalam menghadapi mereka. Riwayat Bukhari Muslim. Naam. Perkara yang amat berharga bagi seseorang adalah nyawanya. Dan bila mana nyawa terancam, maka apa saja akan dikorbankan demi untuk menyelamatkan nyawanya sendiri. Faham tom? Hada aghla ma yakun fil insan. Yani sesuatu yang amat berharga dan bernilai pada manusia adalah kehidupannya. Oleh sebab yang demikian, manusia takut mati. Oleh sebab demikian, manusia berubat ketika sakit. Dan kalau sudah dalam keadaan sakit, masuk ICU, yang ditakutkan adalah kematian. Duit yang dicari sekian lama, banting tulang, sampai kepada perangkat dia sakit, sebanyak manapun duit yang sekian tahun sudah dikumpulkan akan dikorbankan. Untuk apa? Untuk nyawanya, untuk kesehatannya, untuk kesembuhannya. Dengan demikian kesembuhan atau sehat itu lebih berharga, nyawa itu lebih bernilai berbandingkan harta. Faham tom? Oleh karena nyawa ini adalah amat berharga dan bernilai dan segala-galanya dikorbankan untuk nyawanya, maka Nabi bersabda, jangan kamu meminta kepada Allah untuk berjumpa dengan musuh dalam perang. Bukankah kita diperintahkan untuk mendapatkan syahadah tadi? Macam mana dapat syahadah kalau bukan dengan berperang salah satunya? Kalau begitu kita berani untuk berperang untuk mendapatkan syahadah. Jangan sampai berhadapan dengan musuh, nanti nampak musuh dengan berbagai senjata dah goyang. Maka Nabi bersabda, ayuhan nas la tatamannau liqa'al adu.
Wahai manusia, kamu jangan mengharap atau meminta untuk berjumpa dengan musuh dalam perang. Apa sebabnya? Khawatir tercabar imannya ketika berhadapan dengan musuh. Sayang kepada nyawanya, dia termasuk orang yang lari, dan termasuk dosa besar lari daripada peperangan. Faham tom? Dalam peperangan seorang itu berjihad, ikut bersama dengan kaum muslimin, lalu kemudian gugur dalam peperangan. Kata sahabat mengatakan, hani'an lahul jannah, bertuahlah orang itu dengan syurga. Kata Nabi, apa yang kamu tahu kalau dia dapat syurga? Apa yang membuat kamu yakin kalau dia mendapatkan syurga? Mungkin dia sebelum berperang tadi telah bercakap dengan percakapan yang tak baik atau niat yang tak baik, sehingga gugur dalam keadaan tidak baik. Didapati seorang yang dalam peperangan juga, kemudian dikatakan, oh ini orang yang pemberani. Kata Nabi, huwa finnar, dia di neraka. Gugur dalam peperangan, ya, tapi di neraka. Apa sebabnya? Sebab masuk ke musuh hanya untuk mendapatkan harta ingin dimilikinya, terkena senjata musuh dan dia terjatuh dalam keadaan terluka tak terdaya, tak tahan rasa sakit yang mengenai tubuh badannya, ambil senjatanya sendiri, tusuk dirinya sendiri, mati dalam keadaan bunuh diri. Oleh sebab itu Nabi bersabda, jangan kamu mengharap atau meminta untuk berjumpa dengan musuh. Karena apa? Khawatir tak mampu berhadapan dengan keadaan pada dirinya sendiri akan keselamatan nyawanya. Sehingga kalau lari termasuk dosa yang besar, atau terbunuh dalam keadaan lari termasuk dia bukan syahid karena lari daripada peperangan, dan akan menanggung dosa besar. Sallallahu al-afiyah. Kalau tak boleh meminta berhadapan dengan musuh, apa yang patut dilakukan? Sallallahu al-afiyah, minta kepada Allah perlindungan, keamanan, kesejahteraan. Tak perlu nak jumpa dengan musuh. Namun faidza laqitumuhum, tapi kalau kamu sudah terdedah berhadapan dengan musuh, fasbiru, jangan kamu lari, kamu sabar. Jadi dalam keadaan aman, jangan sekali-kali berharap cari perang. Namun bila mana dalam keadaan perang, jangan sekali-kali lari daripada peperangan. Dalam keadaan aman, jangan cari perang, jangan timbulkan masalah nak berperang. Sallallahu alaihi wasallam, minta perlindungan, keamanan, kesejahteraan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk tidak berperang dengan sesiapapun. Tapi kalau berhadapan, maka kamu hendaklah sabar, yakni tidak lari, dan ketahuilah bahwasanya syurga itu di bawah naungan pedang, bermakna orang yang dia tidak lari daripada peperangan, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala, nasibnya kalau gugur adalah syurga. Wallahu taala alam bissawab.